APHLC pen aru rit nong ching dia sai kedeng pon Karbi Film Society pen chipatir pi ponsi Longbi chidu Karbi talent hunt mono acting la pen dance competition angdung kiti ke pado All Karbi Anglong Building and Other Construction Worker Union atum pen tame International Labor Day ta London Pini adab birta long pen kadu kavya phantame adab ke mea kardom nang pajurik lo tangte pini adab birta juitha Dhansari MAC constituency ka parlo Daldali Ramsing Hanse Rongalong APHLC party pen aru ritnong chingdia sai kedeng pon Aningkan wanga son thak thak si APHLC tiripia mai pen ke klem pon bom hafi sar phusar arni pen karbiara ratum ke klem bom angthun pen ingthum dam si APHLC party pen ningkan pho pardun ron ke klem pon bom ateng si pening suri hini rengkora trok aningkan Dhansari MAC constituency ka parlo Daldali Ramsing Hanse rong amekar rakhi hanse piari talong aru ni phai isi arni aru ritnong chingdia sai dengpon Bangsualong APHLC Maipu, Joining T Kathar, Mate JI Kathar, IAS retired Bangpu, Tamechi Tongdun Si Sangpi, Rakhi Hanse Piarit Nongdun. Halapu APHLC Dhansari CCRO Amaipu, MS Dog Bipen, Japon Si Kado Kabe Bang Krepo, APHLC Klem Bangpu Bang Piatum Cheto Dunsi, Chiripli Adang Rit Nongpon. Lapusono huje ai kathar IAS retired bangphu pherangke angno kaningje ponke sai tiki nangji jesemet lake consumption mate ke chuaphan sokati ki abang pathe nangji pusi ningje pon Lason thak thak si APHLC Dhansari CC Maipu Mohan Singh Tokbi retired ranger jok ta sai kati ki kachi hungji aphuthak lamthe ningje pon Rita Hempi Sangpi Rakhi Hanse Pitame Ningarong Ningkang Samalam The Chipaklang Pon Alang Lika Ningje Pon ke Nonason Kam Kaching Khan ke Klem Pon Un E Ahut ke Theki Dingatum Nangkera Pon ke Ning Arong Pik Alam Lopusi Kachuro Lam The Ningje Pon Robor ke epic lo, robor ke isi social status aphan ci plang dat lobo. Jadi nang tum ki choji aphan pini ke choji aphan ke nang tum rong asuan ta labang e claim kledet putika la solam. Consumable crops abang nang tum edet po bang nang ningje teka la solam ke la ke nilitung binong. Sa ta jun meji la ta sita la kapaprek dam la hello je commercial crop ta donang po la pen consumable crops abang consumption apan ke choji apan la bang claim bek ni hem ke cho bostu avele ko pusi ningkang samtek po ma usumara to man ta ning thete de ji ning rong re de ji hem le rock pen ke cho bostu thang tha ve bulo temte la si la ke cho bostu ke doji ke itum sok a kheti claim pik nang ji la pen theng the e pik nang jelang la pen ke ason ka prek hat tamir tang ho pen malu tang ho pin hanjang Hala jang melen pupi ni anda itum claim unala lansi tum karbia tum plang thegi non ki in asam bong karbia tum helo ki duk nei le sita itum long lia bang do pik la si chief minister da pulo karbiang long te long lia ki joy si do da kan te pu la si bang phan ki pu thu hala ha in delhi be thegi do tum phan adani ambani tum phan long li serai dam nu pu si pu la pot ili tum ke la bang atum ni nang ik la yo kang klem ke tata aru nong ching di pu aru pa alam the do ko po jo la sini tum aru la sok ka ke nong ka aru le nong na pu le an nang li pen ki ji bang ke hala kaprek tangka ke longa akti da klem me bon seta me jase me pet bang la ki na batai si hala delhi pen in nang ka research tu theng the ke ke pang cheng pu la pen non hut ke la ke climate change do kok lo pojo la si pining ga ri ta ke jang da prap pi khang yang lo jang da jang tu pi khang yang lo la pot si non hut bang aru nong ching dia bang bang botor ke nang hong dun de ji ke di la si ni tum pi ni pen aru nong ching di claim APHLC tu la hello alam bang ke sana aku pi puar ni pen ta mane ko sana la aru ciklo pen se jase me pet la rit ke na bang ke pang cheng lo ko mo mata la non jase me pet la neli ka chinya tengke jang mia chiklo hala pola la ke consumable crops abang lo la
เทงเทละเป็นซอกให้คุยเกจูเมอพันเนาะละสิ consumable crops ไอ้ลิตุมเคติเคลมอุนังจี commercial crops แต่เคลมนังปอละกะเปรกอดีเคลมนังปอ commercial crop ปุละเตละเกจอร์เมอบอสตัวดิซอกได้จอร์เมโลเทงเทได้จอร์เมโลสิตาลาบังเกจูเดตเมสิตาฮันซูปีนี่เกละเก commercial crop อสันโลทาร์มิดปีนี่ตาเอ็นอันตาโลจูตาโชเมละเป็นจอร์ตาจอร์เมละเป็นเก Turulo, aporo ting pen, nang palien ting epot. Ni tum pini la arunong ting di, a program. Dak pini a rit sokenong cheng pon lo. La si ni tum sudap no baji pen lo, mane sokenong hedi. La dak donsuri 19 donsuri constituency long lo. La si ni tum site ketiki nai. Karbi tum ke ako penta red kenong ason zoom cultivation do kasi zoom cultivation ke seri shifting cultivation bolo lagi ilong wera dim claim clay la so kheti ke ani kan bang si chitere wa ya la si shifting cultivationasi ako penta do la si ili tum kheti pen si ke reng ako penta la si ili tum kheti cho claim nahi sai to ti ke nahi etum angke mo la tangka paisa la an ke ili tum sung selo la hem long si sok sang kremalu dopo jang milen dopo tengthe dopo asik ki ya bong hom dopo hipi dopo han pe ne da sob la dak red long si doet po dati ili tum kasik sak awelo isung awelo la dak mas hem long si doet po pot la si ili chuning riji la don si rap pen cheng lo kar beng lo rata ili tum sai chuti ki nai ili tum esu apan la dak isia kemi avar sai la sai chuti kilo pulite ilitum ajata itum long etpo la sinili dak don sri sisi committee pen ili chuningri lo la silitum khai longri ilitum tingthro nai pote la ek number ke la sai chuti ken lo la si ilitum anin kan wang tala son sai chuti ki bang tingning na ne pen la ke theke ding tum phata ili Kadom deh karbeng long ada doan kan stabi pini ke joini narong. Ate kopi pon ma pelotang ke litum ni ektabe klaswa arni litum jo non sok nong ajat lo litum thong sri hoi pen 19 thong sri hoi pen sing litum dak sok nong lo thengthi lo dak ti litum kinang sot kichu me ason an dang litum som lo pen dak sok sedang minong lo ningarong lo litum kichu ai tem hoi pen istami kichu kondo ni ceparong pig lo ladak adim lake kene hanse hem lo la so adim along ni tum alang tum ramsing hanse rong alang ni tum kitu klema tum stami boy over phis stami alang tum yo ko anoni adan ke thesu gadi non soksu aphan alang ni tum ken nong la so adim along ni tum kado ko hoi pen sang tum hananga serap dun ini ya bangke asi non ningarong ulo adin tami sen lo pen penang an akam ki klem tap ni tum patang lo pen non itum kaching hon litum sar jai kathar sar alang lisami penang anang klem don lo dak la pen litum abaido la ro sangleng pi pen dak la nirula bipi la pen hala pilo dipendo dong pisa alang litum an stami nang ceklat nang klem nang cerap dun la dak amasino alang litum klem et pen alang litum aku along le kaprek sing hasan along sami alang litum aku puthot adak sami alang litum aku asai alang litum cedam lo adak sami alang cerap dun je phan non ulai tang lo sami non elitum kado ka be kar biara ta tum ha na bang le ni dang tuningri la lo je elitum jong si selet le protante kireng ama sai litum kar biang long long li dang kitan nyang na ate elitum kireng kala ke ante aku ipi pu adin ko pen setami asi ini juniri kang tung na banggeli tung sana ke Japon na banggela ke sok kicuklem pen ili tung iri nang ne kiti kicuklem banggeli tung bor iyo nangji perang ansul se lake ke mesena war sai tung ili tung jai sana nang than lo la si ningkan polo balang li muthan ta than lo la si la so lo banggeli tung churu lo alang le jai sana ke Japon ke li long nang kera kisung ke boy pe nang kera jai kata la pen alang ni men ke tok bi jango pusi pugu punya men cinde ramsing tok bi ms tok bi alang nili panang rap iktik lo aposi nili pinyani nili
nili ninga klong pen nili alang pan choro pik le apo nang ke claim nang ke dampi la ana muluk video lang igno ratum ana ki ong nang ke rap apo sing nili ning ka kin sam aklong pen sing nili kan ngelu ahok pelu apo si niling an so sin inining ke kin sam ba an so sin nang rap te pusin alang ni panta choro palo nang Aru ni phai isi surihini rengkora trokarni tara langso ke pechalong Karbi Film Society penchipater pipon Long Beach Hidu Karbi talent han dance and mono acting kachepate grand final mate angdung kiti kachepate pedo ponlo bangso kachepate kedam tang apor RG ding kluipen nang chepate bombang bompen aru ni phai isi surihini rengkora trok arni anabangke grand final mate angdung kiti kachepate pedo ponlo somsi angdung kiti ajai mekalong mono acting kangkrung kang sayatum lake mirjengkro kaban rong pharpi lapen ke kan kachepate kangkrung kang sayatum lake hanri rong pipi pen surjo phangcho tum pensi lang ponlo bangsong dung kiti ka chepate ponalong kado kawe bang plikep sosiatum chepate pon long lopusi ningje pon son si kewangjia por pusitame la pusona jai mek deng pon thu bomji puta kefe samai phu dilip bea hin pen nang pachini dun korte atom phan ni tum Karbi Film Society hin pen ninga klong ben kurwang thu pajirlo la Long Beach du Karbi talent han lake Karbi Film Society tum isi calendar program lo alage aning kanwang tani tum tabang sobang bipon bob sitame a subject bangke kapre mentune ke singing lun kilun a competition mentune bangke acting competition mentune bangke dance competition ola puson si kapre aning kan hut kapre nil tuma subject bangke deng pon bob plus peneng bangke la ningkan surinira inkoira trok labang so ningkan bangke nitum kekan dance la pente mono acting labang so sinil tum bipon lo lasi nil tum Karbiang long la pen Karbiang long pen angtan ana tum sitame ladak pen an nang cepate dun lo nang cepate dun bom pen pini an bangke angdung giti bang ladak tar lang so sinil tum bipon lo lasi pini labang so angdung giti long bangke penan tum hai pon lo nili tum ki bipon lake nong igi thom do first second third winner la adun thu do thu po adun thu do thui bangke first runner up second runner up la si dance anat sita la son lo la pente lapu mono acting na tala son lo la son si ni tum bipon bom si jasemet ni tum ge la han lo Karbiang long Karbia khai tum along ta penang an kapre at talent do lun gilun thek do ke kan thek do acting thek do asom se kapre ake thek tum do la se hala hai tum han ke pangrum la pen alang ni tum ke thek a hormu bang an so se rada thingnu koson si ke wanjima balang tum ke thek a hormu koson si ali che pe dujima hal hai hui phan si di tum bang la so Long Beach du Karbi talent han asayang deng bang ke nil tum la se ke deng pon sai bangke lake dovek po nil tum athe lun ke ke phanta lun ke palun awar sai tapi la pente jasmet ke acting ke thek jong se alang li anong che thang plong lo pulu sangte alang li tum phan ke la lamar jan long pen cheng lo kapre la hai drama long hai hui same nil tum alang li tum phan ke ing vai pon tang lo la pen along kapre long same ni tum la bang so chance bangke alang li tum han pi pon po kiti long bangke bang plikep sose atum si pini ladak cepate pon lo bang plikep bang bong pen ladak pini second round third round la son bidet pen si final round an bangke pini ki bilo ase final round an bangke bang kep bang proxy la son sing wai pon lo la bang song bong pen si bang athom first second third bangke alang tum cepalong pon lo lapen bangso kachepate long ke haipon atum laki mono acting pen ke winner Raju Ronghang first runner up Romontaro second runner up Durti Bepi lapen thu dance competition along abangke winner ke Sopirbi Teronpi first runner up Mirlika Terangpi second runner up Rupmili Terangpi atum henlo alangli tumphan trophy certificate tangka hei huike face Long Beach du Karbi talent hanatum pen pajir ponthu anparta halapu mono acting ke haidun abangphu
Raju rong hang pen tame aning ka rong alam the la pen non owe ki miatum mono acting ke Charlie pen ko an ale longji lehei huya phuthak alam the chipak lang pontu Bangsong dung kitia mailong Karbi Cultural Society Kong Chunbang Sunil Tokbi Karbi Film Society Kong Chunbang Mongol Sing Rongpi pen cheng lok chepar jana bang phua bang phi la pen ka chepate dun adonara pen cheng lok bang pharo societum cheto Kardom nelimen Raju Ronghang neli koloni pen akenang sot lo labang ke chuning ri lo kini pen matsi labang to mono acting abang ke ongdung tum thek la cinema tok bom non ajak tum thek thelang athek mono acting hormu practice lage tum non lai album shooting nane cinema shooting khala hai pen ta different pig lang lage athek lage not bet si bang trok si amunit arjanta invest de parjanta ni hala lola si ongdung bangke non obeki mi tumta matne kache parjan je nat ninghang udu pulutang te lut sip lo putang te labang so le lo son thor ke thega velo che parjan thega son le karbiang long long le videta hai tanang le thekwa melo pulutang te state level long le don lo putang te nani phan ongdung anong nam pipo pulutang te non isialam ke kache parjan lo lata asi yang tong ka ni pukhila lek te piason lata pudang lo putang karbi film society ja kong lo nyolo person kapre ka tumta non mat mesen anong e ke bang tum karbiang long phan ali dolo lasi ongdung obegi mitum non por kacharli naya por lo kacharli gi sihini kali angton klem naya son anda kacharli lo posi lesendat nang tum ning hang pulutang te mono ting bang kenan sopna kacharli phan si nang tong kadu phan ta chuning ri dolo islam bagi tum anong gi kini bang si lahai kali ning hang kita nang gi kirap ning son ne lige kai da kirap don har ready lo yong si phuluni lomta ongdung tungke nilong si lun enpo lun da nili to don po te ot pipo la panson ko short movie amukha da ne ongdung ge phot trok sin cap la son ongdung ke phobak do pobon son da nili pidun lo yong si ko mane ninghang pulutang te tangka mahale ongdung jerap mon thekhe posita ko pine ning reng me cha da pange tangka mahadang jerap don unji la pen ke bidi sure ke to galang ko pima ke nang sor an bang ke nang sor pote nili long wang no nili hem ge phuluni sikari bero ada wang no humri ignon nili kecerap den pane kai da ready lo nili thek the son ta ke thek tum pik alang le tum pen bdnc putot en to man cerap den pan ja jablo Mede mate aru chiklo ke cheng sierni aru isi ke sai chongda datum arani pu hok ponsi pini di phualong all karbiang long building and other construction worker union atum pen methanga sai hemalong international labor day ta london sonsi jaimega tengpen adap aporalom pen songalama ingthor ponlo la sofi anarlo aporalom radamai pi do dia prang chikimo jaimek pedo ponlo lapu anarlo aporalom radamai pi ingni pon la somai long all karbiang long building and other construction worker union amai phu dilip kiling pen chari ponsi kongchun bang achmat ali pen aluhi pachini ponsi la solong district legal service authority mate resource person rublin ingtipi diphulo college assistant professor hemlin rongpharpi atum chetongdu Lapumaya long district legal service authority pen kachitoidun mate resource person a hin pen diphulo college assistant professor rublin ingtipi pen lam theke jai pon ke sai ke claim mate labor atuma phan ec legal service to the workers in the unorganized sector scheme polam the thanpon Ladakh sai ke chongda datum government pen ke long nang ji aron antame long pon ji puta thanpon International Labor Day ke talon amai juddet pen pherangke tumpen all karbiang long building other and construction worker union rapchun bang bharat ing hi pen kaningje ponke sonsi lapu worker president joy hanse pherangke angno kaningje ponke karbiang long majok karbile hemki kimji lapen sarkar pen ki kim ana hemtame methang karbia phansi pipon pulote karbiang long sai ke claim labor atumtame chorengdun unji puta nilitum all Karbiang Long building other construction workers union and bempini nilitum tarik isi international mede mate international workers day polo ini nilitum dak methang sai hemlong si dak talon ponlo akola so atalon long nilitum long angchitong dun dak difulo college pendo antum assistant professor dak bhaini nilitum dak pinela so mailong angchitong dun ako pining ke nilitum la mai tame pancel pu pathiu ne delo methang sai hem sila talon ponlo lasi
mesen pen juntu la pini program ta chun pon lo la sidak na chetong dun anutin thanda choro lo dak juntu la somai long juntu nampak chun pon la si nilitum la juntu la pini dak lokalis pen dak juntu alang tu na chetong dun alang tu choro lo alang tu dak mesen juntu dak lebar teman juntu arona tang alang tum juntu than mon po alang than choro lo la si la zon thot si mo juntu kebang gilang ningkan thame nilitum juntu la mede juntu la sa program thame pamisen pen juntu nilitum la program juntu ke paman jpan nilitum bori ponpo la si nili lam kebang ke lapan si bajut kol oh mane nilitum juntula kam mane juntula lebar mistri tu masih sak ke dulu he lage lasi kasih sak lo nilitum dak methang sahem to pola unan ke nilitum dak pensi bu cingwai ponlo juntula nilitum juntu komiti pensi la alang tum angbong juntu ke chok chi sami juntu aku nani ke claim pen juntu tangkam ha long li sami nilitum dak cingwai cingsai pensi alang tuman pamelai dulu unan ke juntula nikan kwan ma tuke non anta nilitum la unan ke dak bane dak nilitum dak pini juntu dak inol mensi juntu pamelai bom bom lo non dam mane juntu la nikan dam anke Ini la DLSA kan really tumhan ke as a resource person से लगे तो एक लो la Labor Day along इसी मैंने नालसा बुदो नालसा National Legal Service Authority को मैंने इसी national level पे सी लासो स्कीम के बनाए एक लो 2015 अनिंगान लासो स्कीम आर्लो मैंने labor unorganized labor ता हिनी दो organized labor दो unorganized labor दो so unorganized labor tumhan ke kiba kasan no puigi nangli tum allo mane kiba sob allo ke non son maternity benefit maternity leave lahai mane paid maternity leave lahai long le la so poti la so unorganized labor tumhan ke la isi la so 2015 na scheme ar no pensi la so a benefits lahai pipone ko la pen asa da kisung noi non son ko mane jodi labor tumhan poisa ke long nang jia poti ede lahai any disputes ajatli disputes do na ki resolve ke la so district level long bangke DLSA budo district legal service authority alang litum si la so asai ke dengko niko la so scheme ar lopen ajata benefits ni kinaini tata beneficiary tum kan ko la ke hala difu district court to district court along dampen DLSA office along le dampen hala dakle la office staff kum hanli pu ikachok lo hala dak dampen si ini ke toll free number ta do 15100 la so toll free number long le kolik kachok pa online le kiba ikachok website long le kiba complaint pi ikachok pa pite kisung do te hadak le pi ikachok kali bolote direct office long dampen office long le pu ikan kachok so pine kisung do bolote labor to Tang te pini ada pabirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang thru